coming along? How's the music coming along? Yeah, very nice, yeah, very. Oh, yeah, yeah. Ai, chu lo ceh ngaˬ teˇ maˬ chi ke yoˬ. Ngaˬ k'oˆ teˇ maˬ te na, nawˬ ve ceh maˬ nyi na. Nawˬ chi g'a tawˇ lawˬ yaw nyi. Nawˬ, maˬ la ngaˬ. Personal hotspot. Hello, okay. So, yeah. So you have to go here and change the passwords 'cause you don't wanna type in all those, right? So you just change the password. Something easy. Just put VLBC. Just type it in there. Something easy. One, yeah, you have to type in there. Make it very simple. Yeah. Nyi heˆ teˇ hpaˍ awˬ pon leh extra yuˇ ve, oˇ ve paw shaˉ yaˇ kaꞈ ceˇ awˬ pon leh kuˬ kuˬ e ceˇ oˇ lo bon yehˬ hk'aw lo hk'e, ceˇ ve awˬ pon leh cawˇ chehˇ ve paw shaˉ yaˇ piˇ hk'e yawˇ oˇ lo ve bon yehˬ lo kuˬ viˉ awˬ pon leh te nyi ve a nyi g'a caˇ la hk'e, oˇ ve cawˇ chehˇ ve mehˍ. Awˬ hk'e yawˇ kawˆ e maˇ yuˇ ve te le ve, a sheh lawˇ k'aw chehˇ cawˇ pu te leh nawˬ awˬ hpaˇ chehˇ ve, ca k'oˆ yuˬ tiˉ yawˇ kawˆ e awˬ pu te leh awˬ hk'e lawˇ k'aw chehˇ te leh, awˬ pon neh ve awˬ pon neh awˬ hk'e. Htaꞈ nyi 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 mehˍ awˬ hk'e, chaw chaw a nyi ve cawˇ hk'aˇ ve teˇ nyi leh hpehꞈ mehˍ awˬ hk'e chaw. Hk'aˬ hk'e kaˇ suh teˇ hpaˍ hiˉ hpaˇ ve awˬ hk'e, a maˍ mawˇ chehˇ ve lu gaˇ e, awˬ yanˇ maˇ cawˬ mehˍ. Neˇ hehˉ awˬ g'aˇ awˬ shaˍ nyi shaˍ hpehꞈ laˬ ce awˬ hk'aw lo leh, nyi ve laˬ ce awˬ hk'aw lo hk'a, kaꞈ hk'e, nawˬ mehˍ ceh dawˇ leh nyi shaˍ htiˇ mawˬ nyi mehˍ awˬ hk'e, awˬ yanˇ daꞈ jaˇ shawˍ nyi gaˇ shiˍ yaˇ leh. Hk'aˬ hk'e g'a ve teˇ hpaˍ, hk'aˬ hk'e htaˇ mehˍ. Laˬ bon te g'a ve teˇ hpaˍ, la leh laˬ bon te htaˇ mehˍ, awˬ hk'e. A pi teˇ hpaˍ le tsuhꞈ miˬ chehˇ ve, hk'aˬ hk'e htaˇ a pi teˇ hpaˍ le. Teˇ pehˍ te leh teˇ pehˍ ngawˬ ceˇ mehˍ. Awˬ suhˍ ceh laˇ ve lo awˬ pa na, hk'aˬ le paw saiˉ, paw saiˉ hk'aˬ lo ve lo le. Awˬ pa leh cawˬ-a. Pawˬ saiˉ, g'awˇ sheˍ daꞈ. Pawˬ saiˉ cawˬ-a, awˬ pa leh. Cawˬ lo ngaˬ chehˇ lo cawˬ-a. Speaker hpawˇ lo mawˬ pehˍ. Okay. All right. Yaꞈ cawˇ jaˇ, a nyi ma mehˬ hkaˇ teˇ geh tuˬ tuˬ lawˬ, awˬ bvuhˬ jaˇ mehˬ hkaˇ teˇ. A hpu teˇ hpaˍ nyi heˉ tuˬ laˬ daꞈ jaˇ lawˬ mehˬ, okay. A hpu a pi teˇ hpaˍ, kaꞈ miˇ gaˇ chi teˇ hpaˍ la leh kaꞈ miˇ la mehˬ, awˬ ceuˬ cawˬ lo. Kaꞈ miˇ puiˉ teˇ hpaˍ shawˉ ve. A hpu a pi teˇ hpaˍ, kaꞈ miˇ puiˉ teˇ hpaˍ shawˉ ve. Kaꞈ shawˉ ve kaꞈ miˇ puiˉ teˇ hpaˍ, a pi nawˉ, kaꞈ miˇ a e. Awˬ, hkawˇ te hkawˇ taw ve g'a liˇ hkeh taw nyi viˇ ma e. A pi nawˉ kaꞈ miˇ a la. Chi teˇ kaꞈ miˇ puiˉ e. Okay. Oˇ ve chaw vaˇ shaˉ liˇ a lo ve awˬ mehˬ, chi hk'e mawˇ te g'aˇ leh awˬ ma k'a liˇ te leh, k'a mawˇ k'a mawˇ teˇ k'a hkeuˆ k'a g'a lonˉ naˍ maˇ te, k'a k'a ma jaw e oˇ k'a, k'a miˇ ve a meh a ve k'a maˇ miˇ ve yoˬ. K'a miˇ ve kanˉ te liˇ haˍ jaˇ law law ve awˬ mawˇ k'a miˇ ve bawˇ caˆ la te, hk'e te leh, k'a liˇ k'a ma liˇ hkehˇ ve kaꞈ, k'a ngawˬ ve yoˬ. ceh cawˬ lo bawˬ taˍ ve leh, awˬ pa oˇ ceh ceh te leh bawˬ taˍ ve leh, uˉ hpu hk'e maˇ ve, iˉ hk'e maˇ ve, hk'e naˉ hk'e hk'e naˉ bawˬ ve a lo, ha naˉ bawˬ ve a lo, hk'e ceh bawˬ maˇ jaˇ lo, ha ceh mawˬ maˇ a lo, maˇ law bawˬ maˇ tiˉ cawˬ maˇ law maˇ haw a. Awˬ nyi a chaw bawˬ taˍ tiˉ yaw, teˇ co teˇ lo ve, teˇ co teˇ lo bawˬ teˇ caˉ leh, yaꞈ nyi maˇ lo dawˬ taˍ ve leh, hk'aw hpu le maˇ bawˬ te lo, hk'aw liˇ le maˇ bawˬ te lo, hk'aw liˇ bawˬ yaˇ taˇ taˍ, hk'aw liˇ bawˬ yaˇ baˬ, hk'aw liˇ bawˬ yaˇ dawˇ liˇ, hk'aw hpu chaw lo bawˬ nyi te, hk'aw liˇ chaw lo bawˬ te te, teˇ cawˬ bawˬ hk'e maˇ ve, nyi cawˇ hk'e maˇ ve, yaꞈ hk'e maˇ ve, hk'e hk'e maˇ ve, ngaˬ ceh bawˬ ve cawˇ ve, oˇ ve ve, g'uˇ ve, ceh cawˬ mawˇ bawˬ maˇ te taˍ ve, nyi ve kaˇ chaw lo te ve leh, nyi chaw lo bawˬ hk'aw ve leh, nyi chaw lo bawˬ te ve leh, ngaˬ nyi bawˬ maˇ bawˬ leh, yaꞈ hk'aˇ teˇ bawˬ maˇ bawˬ leh, ngaˬ nyi teˇ nyi maˇ bawˬ leh, yaꞈ e leh, nyi ceh bawˬ ngaˬ kaˇ caˇ oˇ ngaˬ ve bawˬ ngaˬ hk'a daꞈ hk'a nyi bawˬ yaꞈ e leh, hk'a bawˬ te caˇ lawˬ, nyi nyi bawˬ te taˍ leh, hk'a la bawˬ hk'a caˇ hk'a la taˍ teˇ bawˬ Okay, awˬ bon jaˇ leh, a pi meh suh meh awˬ bon jaˇ, nawˬ hui kaꞈ miˬ tuˬ sheˍ, yawˇ naˍ maˇ g'a hk'e leh chaw mawˇ tuˬ paˍ naˍ g'a chehˇ leh, awˬ bon jaˇ. Neˇ hehˉ yaꞈ chiˇ cawˬ hk'aˇ nawˬ la teˇ hpaˍ liˇ taˇ law chehˇ mehˍ leh, la leh law kiˇ htaˇ mehˍ, okay. Mvuhˇ yeˬ liˇ hk'aˬ htaˇ la ceh laˬ maˇ suh-oˬ mehˍ, la kiˇ htaˇ mehˍ, la kiˇ ceuˬ teˇ hpaˍ ve, okay. Laˬ bon te shiˍ maˇ k'oˆ, kaꞈ kiˇ shiˍ maˇ k'oˆ leh, ceh dawˇ leh, G'uiˬsha chiˇ mvuh yaˇ gaˬ shiˍ yaˇ-oˬ leh. Laˇ huˍ ve nuˇ yehˬ, Laˇ huˍ ve g'a kuˉ lo law. Yaꞈ geh leh shiˍ ve hehˉ ve. Awˬ nawˬ teˇ leh tuˬ miˇ geh laˬ kiˇ te chi law. Akau, is the camera on? The camera is it on? Oh. Hey, battery. Yawˇ miˇ kehˬ chi teˇ leh hkoꞈ. Okay, na shu jaˇ lo, pui jaˇ leh teˇ pawˆ. Okay. Awˬ paˉ laˬ nawˬ liˇ a teˇ g'aˇ le nawˬ. Okay, ngaˬ nawˬ teˇ ceuˬ naˬ gaˇ leh mehˍ. Okay, laˇ hoꞈ hk'aw suh e k'o a hpu tuˬ tiˉ cawˬ e. Laˇ hoꞈ hk'aw suh e k'o yaˇ tawˇ lo a hpu a tuˬ cawˬ a la leh tuˬ a. Laˇ hoꞈ a hk'aw suh le tiˉ laˬ yaˇ, awˬ hk'aw tuˬ leh yawˇ a htaˇ tuˬ, yawˇ a chi mawˬ leh, ceh dawˇ hpawˇ te nawˬ ve kaꞈ hkiˉ tuˬ, laˇ hoꞈ a awˬ tiˉ tiˉ laˬ yaˇ-oˬ. Awˬ ti a hpehꞈ, a hpu a tuˬ te lo a te leh a meh htaˇ hk'a gaˇ taˍ leh te ve yaˇ, hk'a leh awˬ ti awˬ hk'aw maˇ mawˬ ve tuˬ, te leh, te awˬ bon jaˇ, awˬ pa awˬ bon jaˇ, thank you. Okay, mehˍ lo. Okay, teˇ pawˆ. Microphone. Awˬ viˉ ma mehˍ nyi, nawˬ liˇ awˬ ve liˇ ceh e. Okay, mehˍ nyi mehˍ g'awˬ hehˉ. mvuhˇ miˬ ve tehꞈ maˇ g'a mehˍ. Oˇ ve a lo htaˇ lo a nyi mvuhˇ miˬ lo chaw ha yaˇ miˇ haˉ te ve, chaw haˉ nawˬ miˉ ve yaˇ miˇ haˉ teˇ leh kuˬ miˉ awˬ hkawˇ ha na leh, nyi ma miˉ miˉ sheˍ hk'e taw leh a mehˍ. Teˇ chaw leh a ve Laˇ huˍ ve pehˬ tawˇ maˇ g'a haw tehꞈ, a ceh k'oˆ piˇ le a chaw. Teˇ leh kuˬ teˇ chi nyi paˇ yaˇ miˇ haˉ leh shehˍ ve hk'e te, a htaˇ ve nawˬ miˉ paˇ ve chaw haˉ leh shiˍ ve hk'e te, yaˇ miˇ haˉ mehˆ maˍ miˉ leh, yaˇ miˇ haˉ mehˆ chaw mawˇ hk'e maˇ ceh maˍ miˉ awˬ kaꞈ la ve yehˬ hk'aw miˉ mehˍ. Ha lo ha kawˇ lo ve yaˇ miˇ haˉ ve, yaˇ miˇ hk'aw tawˆ e ve teˇ leh kuˬ chi pa taˍ haˉ mehˍ chaw tawˆ e teˇ mehˍ. Yaˇ miˇ hk'aw tawˆ e ve mawˇ chaw hk'aw tawˆ e ve, chaw haˉ hk'aw kaˇ ve to piˇ shehˍ ceh shiˍ chaw k'oˆ ve. Piˇ nawˬ a taw le tawˇ kehˬ la ve a piˇ. Kaꞈ miˇ kehˬ le naˇ. Nawˬ meh a toˇ le. A piˇ meh dawˇ kehˬ teˇ meh yawˇ kaꞈ miˇ kehˬ teˇ meh, OK. Teˇ chaw meh hk'oˆ te hk'oˆ hk'e te g'a ve hk'e te. Teˇ nyi ve awˬ g'aˇ chaw, mehˉ nawˬ kuˬ haˉ la nyi hk'aˇ na, cawˬ hoˉ laˬ te e, hk'e, mawˇ miˬ yaˇ geh k'oˆ maˍ ve, taˍ te maˇ te te. ceˇ, teˇ hkawˇ hkawˇ chi shehˆ vawˇ teˇ haˉ pa taˇ vawˇ hui ceˇ lawˬ. Ngaˬ nyi teˇ nyaˇ lo, hk'aˬ ma k'awꞈ jeˇ lo laꞈ maˇ vawˇ k'awꞈ pehˬ lo, hk'aˬ chi k'awꞈ shaˉ shaˉ yaꞈ chi ve nyaˇ leh hk'aˬ htaˇ vawˇ k'awꞈ k'awꞈ chi ve vawˇ gu ve a leh, hk'aˬ chi mi le te mehˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ le vawˇ te. Oˬ, mehˍ yaˇ hk'aˬ ma vawˇ hk'e k'oˆ ve mehˍ yaˇ laꞈ maˇ vawˇ hk'e k'oˆ ve, a chi mi chi ve a, hk'aˬ chi hk'aˬ htaˇ maˇ chi vawˇ jeˇ. Hawˬ mehˍ hk'aˬ htaˇ maˇ chi, hk'aˬ htaˇ hk'aˬ htaˇ maˇ chi vawˇ jeˇ. Hawˬ mehˍ hk'aˬ chi hk'e k'oˆ ve hk'aˬ htaˇ vawˇ hk'e htaiˍ. A shu hpaˍ liˇ vawˇ tehꞈ laˇ chehˇ oˬ, hpaˍ liˇ hk'a k'awꞈ hpaˍ mehˍ, hpaˍ liˇ tehꞈ laˇ chehˇ, hpaˍ liˇ vawˇ hk'a yaˇ yaˇ oˬ mehˍ, hpaˍ liˇ mawˬ kaꞈ maˇ sheˍ oˬ mehˍ, hpaˍ liˇ kaꞈ maˇ sheˍ vawˇ jeˇ. Hawˬ mehˍ, yaˇ yaˇ hk'e maˇ ve oˬ, laꞈ yaˇ vawˇ hk'e hk'aˬ ma chi cawˬ ve a oˬ, laꞈ maˇ vawˇ chi yaˇ oˬ, hk'aˬ chi k'awꞈ shaˉ shaˉ oˬ, hk'aˬ chi k'awꞈ maˇ dehꞈ yaˇ, hk'aˬ chi piˇ la gaˬ oˬ, hk'aˬ htaˇ mawˬ k'awꞈ, hk'aˬ htaˇ mawˬ maˇ vawˇ dehꞈ yaˇ leh, hk'aˬ htaˇ mawˬ piˇ la gaˬ oˬ, nyi daꞈ yaꞈ nyi gaˬ mehˍ, haꞈ daꞈ yaꞈ haꞈ gaˬ mehˍ. Chi htaꞈ te cawˇ ve a hehˉ, oˬ, chi naˆ te shaˉ ve a, hk'aˬ chi g'a te cawˇ te shaˉ vawˇ kaꞈ, hk'aˬ htaˇ leh g'a nawˬ te cawˇ te shaˉ vawˇ kaꞈ, hk'aˬ chi pa la gaˬ oˬ, hk'aˬ htaˇ vawˇ pa la gaˬ, chi htaꞈ chi nyiˇ gaˬ, chi nyiˇ te shaˉ gaˬ, hk'aˬ ma hk'e cawˇ ve oˬ, laꞈ maˇ vawˇ hk'e, a nyiˇ te cawˇ nyi naˆ gaˬ, chi htaꞈ chi nyiˇ gaˬ, chi nyiˇ te shaˉ gaˬ. Te maˇ g'a la mehˍ, neˇ teˇ paˉ g'a leh na ngaˬ ve, a chu nyiˇ ve, kehˬ jaˇ leh ve, a chu nyiˇ na chu caˇ jaˇ leh ve, chaꞈ chu jaˇ jaw ve, hpu jaˇ leh ve, ke nyiˇ ve maˇ dawˇ leh na nyiˇ ve teˇ paˉ le. Awˬ bon jaˇ mehˍ, teˇ g'aˇ le le awˬ bon jaˇ. Ok, awˬ bon jaˇ, piˇ meh dawˇ kehˬ leh, k'oˆ hk'e te g'a le hk'e te chehˇ ceˇ tuˇ caˇ leh yawˇ hk'aw suh leh. Happy New Year. Let me in, let me in. Awˬ shehˍ ma cawˬ tiˉ cehˇ law taˍ ma te. E laˬ, awˬ shehˍ ma cawˬ kaˉ tuˉ law taˍ ma te. Teˇ cawˬ law zuhˆ ve ca ta taˍ ma e. Awˬ shehˍ ma ca ma te cawˬ chehˇ yoˬ. A lo, maˇ jaˇ maˇ jaˇ nyi maˇ jaˇ. Daꞈ jaˇ maˇ jaˇ leh kehˬ daꞈ jaˇ. Nelly, too wide. Can you guys push that? Bye, bye. Pawehˇ teꞈ teˇ hpaˍ ceh hkuˇ te lawˇ mvuhˇ ve hk'awꞈ ma ceh le lawˇ. A ceh inside, go inside a little bit more, you guys. Can't fit, look at a lot. Excuse me. See how they do it? Ma, ma, a yeu, a teˇ geh nawˬ, tawˇ maˇ ka teˇ suh ma lo. Ka g'a miˬ laˇ nawˬ e-oˬ. The circle is too big, you guys. Make it smaller. Maˇ shiˍ a shu te la na taw, mvuhˇ ve a tawˇ te leh geh a geh ma le. hk'awꞈ ha hk'awꞈ teˇ g'aˇ pawehˇ te ve a laˇ chi teˇ g'aˇ. Nawˬ hehˉ ve ceh liˇ hk'aˬ ve le laˇ. Nawˬ hehˉ ve ceh liˇ hk'aˬ ve le. Nyi ma hk'aw teˇ geh jaˇ heˆ leh kaꞈ, a yehˬ teˇ hpaˍ, a yehˬ teˇ hpaˍ teˇ hkeh la laˇ. A yehˬ teˇ hpaˍ teˇ geh a teˇ geh jaˇ jaˇ ma, a yehˬ teˇ hpaˍ teˇ geh jaˇ leh, a pa ve awˬ ma teˇ geh maˇ cawˬ hk'a leh, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve teˇ geh jaˇ jaˇ lawˬ. A yehˬ k'oˆ yehˬ, mvuhˇ nyi la leh, a miˬ nyi hk'aw miˬ nyi leh kaꞈ, maˇ piˇ daꞈ tehꞈ miˬ maˬ maˬ cawˇ cawˇ, yaˇ nyi awˬ, mvuhˇ maˇ yeˇ lawˬ. Teˇ geh pa taw, teˇ nyi kaꞈ nyi awˬ teˇ g'aˇ kaꞈ piˇ leh, awˬ liˇ mawˇ shaˍ jaˇ. A teˇ mehˍ, a yaˇ piˇ mehˍ. Oˇ piˇ a yaˇ mehˍ. Yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ taw kaꞈ kiˇ kiˇ le, k'oˆ taw kiˇ taˍ le, k'oˆ taw kiˇ. Yaˇ teˇ hpaˍ gaˬ la kiˇ te pa k'oˆ, gaˬ la hk'aw te pa k'oˆ, awˬ bon jaˇ leh te le le, awˬ bon k'oˆ law te yaˇ. laˇ tuˬ le le. Yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, hkawꞈ yaˇ taˇ yawˇ hk'a ve ceˇ mehˍ. Hkawꞈ yaˇ taˇ yawˇ hk'a ve ceˇ, k'awꞈ miˇ leh teˇ nyi yaw leh ve hkawꞈ yaˇ taˇ yawˇ hk'a ve ceˇ mehˍ. Awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ ka ceˇ ve taˇ ve saˉ laꞈ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve yaꞈ ve taˇ yawˇ hk'a ve ceˇ k'oˆ leh. Yaˇ miˇ teˇ hpaˍ tuˬ tuˬ te ve naˍ gaˇ ceˇ hk'a leh tuˬ g'awˇ daꞈ ceˇ. Pawehˇ te ve pehˬ jaˇ laˇ ceˇ. Making the line, two line, please. Make two line. Make a two circle, please. Make a two circle. Te ve, maˇ te ve, maˇ te ve, line te ve, circle htaꞈ te ve. Make it a little bit smaller, let's do this. Line connected, sir. Teˇ hkawˇ ve maˇ, yehˬ hk'aw dawˇ paˍ nuˇ te la chi, chi mawˇ hk'aw taˍ dawˇ nuˬ chi teˇ hk'aw hk'a dawˇ cawˬ dawˇ leh, taˇ hkeh k'o htiˇ laˬ ve law. Chi te cawˇ law. Chi te teˇ hkawˇ, maˇ cawˬ teˇ g'aˇ te la nyi hk'e te ve a la. Chi a hk'a te ve, te gaˇ, chi a maˇ te gaˇ ve la. A shu yaˇ ve hk'e yonˍ gaˇ ve hk'e a ceˇ, Laˇ huˍ ve hk'aw hk'e yonˍ gaˇ ve tuˬ tuˬ hpehꞈ ve, Laˇ huˍ Laˇ huˍ Laˇ ve, awˬ ha liˇ la hk'oˆ piˇ laˇ. Hk'e hk'e yonˍ hpehꞈ teˇ ceuˬ le, hk'e hk'e shu hk'aˇ ve, Laˇ huˍ yaˇ ve, Laˇ huˍ hk'e teˇ mehˍ te la. Eˇ, Laˇ huˍ la hk'oˆ piˇ laˇ. Maˇ mehˍ liˇ teˇ ve teˇ Laˇ huˍ ve awˬ liˇ awˬ tawˇ. le le. Chaw leh kaꞈ mehˍ, let me go through. Jaˇ ve cawˬ laˇ teˇ hpaˍ. Piˇ teˇ hpaˍ kaꞈ sheˍ ceˇ. Taˇ mvuhˇ chehˇ mehˍ, miˬ chehˇ kaꞈ k'oˆ jaˇ mehˍ, a meh, a mawˬ, taˇ lo nawˬ ve mvuhˇ ve hk'aw lo, teˇ ve hk'aw lo ve nawˬ ve maˇ mawˬ mehˍ, a meh teˇ geh g'awˇ. Saˍ laꞈ pon htaˇ, hk'a ceuˬ paˇ awˬ ve awˬ ha htawˇ yeˬ caˉ kaꞈ ve laˬ yaˇ. Yaˇ, yaˇ. Liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ cawˬ awˬ kiˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ yawˇ caˉ kaꞈ ve laˬ yaˇ. Liꞈ hkawˇ k'oˆ lehˬ, naˬ beuˬ naˬ beuˬ vaˇ chi paˇ yaˇ. Ngaˬ naˬ beuˬ, nawˬ naˬ beuˬ vaˇ leh fehˉ saˍ laꞈ. Ngaˬ naˬ beuˬ cuˇ nawˬ naˬ beuˬ vaˇ. Awˬ to nyi teˇ caˇ mehˍ, a ci ve maˇ mawˇ liˇ taˇ yuˬ la mehˍ tuˬ. Awˬ to nyi teˇ caˇ awˬ to a ci ve maˇ mawˇ liˇ taˇ yuˬ la tuˬ. Yaˇ nyi taˍ leh k'ai hoˉ hpawˇ lo, teˇ nyi teˇ yanˇ ve teˇ a pa le le, G'uiˬsha ve shuˍ ve ha shaˍ ve leh, awˬ shaˉ teˇ hkawˇ, chi teˇ yanˇ k'o a miˬ tuˬ, leh hkawˇ lo, G'uiˬsha ve tuˬ a shaˍ ve bon na nyi ve tehꞈ, nyi a bon hkawˇ k'oˆ a yuˬ a-oˬ, awˬ bon jaˇ mehˍ. A laˇ shaˍ-oˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon jaˇ lehˬ, teˇ nyi hk'aw, mvuhˇ yeˬ la tuˬ te laˬ liˇ a nyi ka te leh a hkiˇ chi pa taw G'uiˬsha ve awˬ bon a shu k'oˆ piˇ a lehˬ, hk'e ve a meh awˬ mvuhˇ nyi tuˬ a nyi mehˍ, yawˇ hui tawˇ yaˇ k'ai pa taw G'uiˬsha a nyi a liˇ pehˍ leh, a kaˉ liˇ puiˉ leh pa taw leh mvuhˇ nyi liˇ la k'awꞈ ve lawˬ. Haˉ htaˇ teˇ cawˬ cawˬ lehˬ G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ ve, shu sheˍ G'uiˬsha hpehꞈ ve a-oˬ lehˬ, Teˇ hk'awꞈ taˍ leh awˬ suhˉ g'uˇ gaˇ htaˇ kaꞈ gaˇ, teˇ hk'awꞈ ma shaˍ tiꞈ te awˬ hk'aw lo gaˇ sheˍ laˇ sheˍ lehˬ, G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve hk'a shuˍ te g'a tuˬ lehˬ, liˇ leh G'uiˬsha ponˬ kaꞈ liˇ leh te g'a tuˬ lehˬ, chehˇ sha miˇ sha caˇ mehˆ dawˇ mehˆ dawˇ mehˆ kaꞈ mehˆ leh, mehˆ shiˍ g'a g'aw g'a htaˇ kaꞈ gaˇ te g'a le. Dawˇ htaˇ bon g'a lawˬ ceh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ pon ceh kaꞈ leh G'uiˬsha ponˬ kaꞈ te g'a tuˬ a shaˍ tiꞈ te awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ a ma te g'a tuˬ awˬ pon, a bon g'a lawˬ leh k'oˆ gaˇ yaˇ-oˬ lehˬ, yaꞈ nyi hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ chi a yaꞈ ve na liˇ la leh, ka ga g'a ka hkiˉ a shu maˇ jaˇ law chaw lehˬ, na g'a bon a shu k'o chi a lehˬ, nyi le, ca leh awˬ hk'aw, awˬ yanˇ k'o shaˉ shiˍ awˬ hk'aw lo, teˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ leh ngaˬ hui g'a ga hpehꞈ tuˬ yaˇ-oˬ lehˬ, awˬ bon jaˇ k'oˆ gaˇ yaˇ-oˬ leh a lehˬ, shu hk'a shuˍ awˬ bon a nyi G'uiˬsha geh bon lawˬ sheˍ lehˬ, Let's pray. Mvuhˇ naw ma lo chehˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha, g'aˇ hpu G'uiˬsha, g'a hk'e shu awˬ hpu G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon jaˇ lehˬ teˇ liˇ hkawˇ nawˬ g'a pa taw leh, hk'aw lo hk'aw lo hpu ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'oˆ g'a suh teˇ nyi yaˇ-oˬ, nawˬ yaˇ nawˬ duˬ bon lawˬ a shehˆ hk'a shuˍ awˬ bon naˇ nyi pa taw leh, kaꞈ hk'e leh hk'a hpawˇ g'a hkiˇ sheˍ, nawˬ ve awˬ bon lehˬ hk'a ceh chiˇ mvuh leh maˇ piˇ hk'a hk'e g'a cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ le le bon yeˇ ka tiꞈ yeˇ leh, nawˬ teˇ liˇ hkawˇ awˬ bon naˇ shehˆ tawˇ leh nawˬ k'awꞈ kanˉ te g'a tuˬ, nawˬ g'aˇ lo cawˇ ve hk'a shuˍ leh k'ai g'a tuˬ awˬ pon, awˬ bon naˇ leh ga laˇ-oˬ. Lehˬ teˇ hkawˇ ma k'ai chi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teˇ sheˍ, yonˍ sheˍ hpuˇ sheˍ, awˬ bon g'aw sheˍ teˇ ceuˬ le keꞈ g'aˇ heh, mvuhˇ naw g'aˇ mvuhˇ hpaw leh hk'a yehˇ chi yehˇ hk'a g'aˇ chi g'aˇ hk'a peu-eˬ hk'a lo nawˬ awˬ bon naˇ leh teˇ liˇ hkawˇ tuˬ leh mehˆ shiˍ yaˇ g'a htaˇ kaꞈ gaˬ, hk'aw suh ve k'awꞈ g'a htaˇ kaꞈ gaˬ, ngaˬ hui geh ve geh chehˇ leh awˬ bon naˇ leh chi geh chi kaꞈ leh g'a sheˍ leh lawˬ k'awꞈ sheˍ yaˇ-oˬ, awˬ bon nawˬ pa G'uiˬsha awˬ bon yaˇ. Yaꞈ nyi pa taw leh kaꞈ leh awˬ hk'aw lo awˬ bon chi g'a te le, chehˇ sha miˇ sha leh kaꞈ k'awꞈ leh kaꞈ leh k'awꞈ leh, ca leh nawˬ bon kaꞈ hk'oˆ kaꞈ te g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ bon naˇ leh chi geh chi kaꞈ leh g'a sheˍ leh, awˬ bon uiˍ jaˇ leh yaˇ te a, ngaˬ hui bon lawˬ leh shu hk'a tuˬ yaˇ awˬ hk'aw le ha ha leh a kaꞈ, awˬ hpehꞈ ve nawˬ bon naˇ g'a sheˍ leh, ngaˬ hui hk'a lo chi hk'a peu-eˬ lawˬ leh maˇ biˇ sheˍ awˬ ceuˬ cawˬ ve yaˇ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha, awˬ bon jaˇ awˬ bon suhˍ k'awꞈ hpehꞈ k'awꞈ na sheˍ. Hk'a lo chi awˬ hk'e peˬ awˬ bon jeˬ, awˬ lehˬ miˇ lawˬ leh teˇ kaꞈ leh g'aˇ va hk'e maˇ cawˬ, teˇ kaꞈ leh awˬ bon hpehꞈ a tuˬ hk'a maˇ cawˬ, teˇ kaꞈ leh dawˇ law hk'e maˇ cawˬ. Ngaˬ hui haꞈ jaˇ leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ hk'aw lo hkanˍ suh piˇ leh k'awꞈ te te leh shu yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve awˬ meh tuˬ leh, mvuhˇ naw pa ve geh bon lawˬ k'awꞈ laˇ ve k'awꞈ sheˍ a tuˬ yaˇ-oˬ. Aˍmenˍ. Some people like to talk into microphones. We prefer dropping them. MDX Type S, a new era of premium performance. Most vacations, you take a trip. But in Israel, you'll take a journey you'll never forget. Here, you'll experience things so extraordinary, from the inspired to the inspiring, the humble to the truly humbling, where people come to learn, laugh, connect, in a country with thousands of years of recommendations. What you see, touch, and feel in Israel, you'll never experience anywhere else. Begin your journey to Israel now.